Bab al-hirsi 'ala al-hadith. Al-hirsi. Bab ke-23, kehendak yang kuat mempelajari hadis. Nah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah man as'adun nasi bi syafa'atika yaumal qiyamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laqad zanantu ya Aba Hurairah an la yas'alani an hadzal hadithi ahadun awwalu minka lima ra'aitu min hirsika 'ala al-hadithi as'adun nasi bi syafa'ati yaumal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aku berkata, ya Rasulullah, siapakah yang akan menjadi orang yang paling beruntung yang akan memperoleh pertolonganmu di hari kiamat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Abu Hurairah, aku telah menduga bahawa tidak ada seorang pun yang akan bertanya tentang hal itu sebelummu, kerana aku mengetahui kehendakmu yang kuat untuk mempelajari hadis. Orang yang paling beruntung yang akan memperoleh pertolonganku pada hari kiamat kelak adalah seorang yang dengan tulus berkata dari lubuk hatinya, tidak ada Tuhan selain Allah. Aywa. Hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda mengatakan, siapakah orang yang paling bahagia mendapatkan syafaatmu? Ya Abu Hurairah, engkau sahabat Rasulullah, engkau pun juga termasuk yang mendapat berita gembira untuk menghuni syurga. Pertanyaan Abu Hurairah kepada Rasulullah, siapa orang yang paling mendapat kehormatan, kebahagiaan untuk mendapatkan syafaat Rasulullah? Bila mana pertanyaan ini ditanya siapa orang yang paling beruntung, ini bukan hanya kepada sahabat, tapi kepada umat Islam sampai akhir zaman. Siapa orang yang paling beruntung untuk mendapatkan syafaatmu? Kalau syafaat ini tidak mempunyai nilai apa-apa atau manusia hanya mesti bergantung dengan amal baiknya tanpa mengharapkan syafaat, kenapa Abu Hurairah tanya kepada Rasulullah, siapa orang yang paling bahagia untuk mendapatkan syafaat? Kalau syafaat ini tak ada makna, kenapa Abu Hurairah tanya? Dan tengok apa jawaban Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya memang menyangka, wahai Abu Hurairah, agar supaya tak ada sesiapa pun yang bertanya kepada saya tentang masalah ini, orang lain yang mendahului engkau. Aku memang nak harap yang tanya benda ini engkau. Tentang apa masalahnya? Syafaat. Berapa kali Nabi SAW menyebutkan di dalam hadisnya tentang masalah syafaat? Nabi bersabda, Ana awwalu syafi'in wa musyaffa'. Saya orang pertama yang diizinkan, yang memberi syafaat dan diizinkan untuk memberi syafaat. Nabi bersabda, Syafa'ati li ahlil kabair min ummati. Syafaat aku adalah untuk orang-orang yang berdosa besar boleh dapat syafaat aku. Kata baginda Rasulullah SAW lagi, ini semua bercerita tentang masalah asy-syafa'ah, dan supaya kita faham kedudukan asy-syafa'ah ini bukan menjadikan karena kita berharap syafa'ah nanti tak beramal. Ini persepsi sepihak. Yang dia tengok, kalau orang kita minta syafaat, nanti dia bergantung pada syafaat Nabi, tak beramal. Awak punya sangkaan macam tu. Tapi orang yang minta syafaat, siapa boleh nak menuduh kepada orang yang minta syafaat kalau dia akan bergantung kepada syafaat Nabi dan tak beramal? Awak punya penilaian belum tentu sesuai dengan orang yang anda nilai. Penilaian anda sesuai untuk dinilai kepada diri anda. Tapi jangan nilai orang lain dengan apa yang anda nak nilai. Orang lain kena didatangi dulu. Kamu kalau ada begini ini, tapi jangan bergantung kepada pasal ini masalah syafaat yang memang Nabi SAW nyatakan untuk agar supaya
orang mendapat syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi syafaat aku untuk orang yang berdosa besar? Adakah akan difahami? Oh, kalau begitu kita buat dosa besar saja, nanti kita minta syafaat kepada Rasulullah. Pemikiran yang sempit kalau orang akan memahami seperti ini. Buat apa Nabi bersabda macam itu? Adakah Nabi tak takut nanti umatnya mempermainkan hadis ini dengan berbuat dosa besar dengan mengatakan nanti aku minta syafaat Rasulullah? Idzan Nabi bersabda, syafaati lahil kabair li ummati. Syafaat aku untuk orang-orang yang berdosa besar daripada umatku. Kemudian Nabi bersabda, likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi itu mempunyai doa yang dikabulkan oleh Allah, confirm akan dikabulkan oleh Allah. Setiap nabi. Fata'ajjala dalam sunnah Nabi Daud. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watah. Setiap nabi sudah meminta doa yang dikabulkan itu kepada Allah di dunia. Nabi Nuh, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Wahai Allah, engkau jangan tinggalkan seorang pun dari permuka bumi ini daripada orang-orang kafir. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kalau engkau tinggalkan mereka ini hidup, mereka tak akan melahirkan zuriat kecuali yang kufur kepada engkau. Baik engkau hancurkan saat ini juga. Dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehancur-hancurnya. Demikian nabi-nabi yang lain. Meminta kepada Allah doa nak dikatakan istilahnya, walhasil satu-satunya janji Allah kepada nabi, setiap nabi apa yang diminta pasti akan dikabulkan. Tapi setiap nabi sudah minta di dunia, hanya sekali saja. Tapi Rasulullah peluang itu doa yang confirm akan dikabulkan, nabi tak minta di dunia. Wa inni ikhtaba'tu da'wati. Wa inni ikhtaba'tu da'wati. Saya simpan doa saya. Ini doa yang khas tu yang Allah nak kabulkan itu, yang setiap nabi dah minta, aku punya, aku simpan. Di mana? Syafa'atan li ummati. Syafa'atan li ummati. Aku simpan itu doa untuk aku memberikan syafaat kepada umatku nanti. Yakni aku yang doa yang peluang yang Allah bagi satu-satunya yang tak akan dihampakan oleh Allah, tak diminta di dunia, diminta di akhirat. Untuk siapa? Untuk umatnya. Syafa'atan li ummati, syafaat untuk umatku, kata baginda Rasulullah. Yaumal qiyamah, di hari kiamat. Fahiyana ilatun, itu syafaat pasti akan sampai kepada siapa? Insya Allah. Tengok, insya Allah, dia bukan semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bahagian daripada adab tadi, walaupun memang itu janji Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan berlaku nanti di hari kiamat daripada syafaat yang diberikan oleh Rasulullah disebutkan sendiri dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Skripnya Nabi ceritakan, filmnya masih akan terjadi di masa akan datang. Dalam hadis Bukhari dan Sahih Muslim diceritakan tentang bagaimana nanti di hari kiamat para orang-orang akan datang kepada Nabi Adam, akan datang kepada Nabi Nuh, datang kepada Nabi Ibrahim, masing-masing meminta syafaat kepada nabi mereka, yang pada akhirnya datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang kepada Nabi Isa bagi tahu datang kepada Muhammad. Mereka datang kepada Rasulullah. Ini semua belum terjadi ya. Tapi ceritanya diceritakan oleh Rasulullah. Dan akan semua manusia akan menyaksikan perkara ini nanti di akhirat, termasuk yang ingkar syafaat, termasuk yang memperli tentang syafaat. Akan tengok apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana laha, saya yang akan berikan itu syafaat. Fa asjud li rabbi, saya sujud kepada Tuhan saya. Fa ahmaduhu bimahamida, saya ketika sujud puji Allah yang saya tak tahu apa yang akan saya baca waktu itu. Allah akan ilhamkan kepada saya apa yang patut saya baca. Allah waktu itu murka sehingga Nabi Adam tak berani bercakap. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim tak berani bercakap. Hari ini Allah murka, tak pernah murka seperti hari ini. Tak seorang pun
berani bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba. Semua berdiri tak berani bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang tak berani bercakap saat itu kepada Allah karena Allah murka. Bagi posisi Rasulullah sedang sujud, Allah yang bercakap kepada baginda Rasulullah. Allah yang kasih ilham kepada baginda Rasulullah. Kurang hebat bagaimana kita punya Nabi SAW. Saya akan sujud di bawah arasy memuji kepada Allah yang saya tak tahu apa nak cakap. Allah akan bagi ilham kepada saya sehingga Allah akan menyeru kepada saya, ya Muhammad, irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa. Wahai Muhammad, angkat kepalamu, minta apa saja kamu pasti akan diberi. Syafaatkan siapa saja yang kau nak beri syafaat, ku izinkan kau bagi syafaat. Ini pemberian. Hadza ata'una famdud au amsik bighairi hisab. Allah bagi authority kepada baginda Rasulullah untuk buat apa? Untuk memberi syafaat kepada sesiapa sahaja. Siapa yang dapat syafaat nanti di hari kiamat? Jom kita tengok ini hadis Nabi SAW. Fahiya nailatun. Itu syafaat akan sampai kepada siapa? Man mata min ummati la yusyrik billahi syai'a. Siapa saja daripada umatku yang mati tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadithul Bukhari adalah yang mendapatkan syafaat di hari kiamat orang yang mengucap la ilaha illallah khalisan min qalbih, ikhlas daripada hatinya walaupun sekali dalam hidup. Sampai dalam hadis dikatakan dikeluarkan oleh Rasulullah daripada neraka mangkan fi qalbihi mithqal habbat khardal min iman. Walaupun ada sebesar biji sawi daripada iman di dalam hati orang yang beriman yang ada di dalam neraka akan dapat juga syafaat Rasulullah untuk dikeluarkan daripada neraka. Fahim tom? Ini aqidatus sahabah bertanya kepada Rasulullah, siapa orang paling bahagia dapat syafaat engkau? Kalau syafaat tak ada guna, buat apa mereka nak bertanya? Lebih-lebih lagi Anas bin Malik bertanya kepada Rasulullah SAW tentang syafaat, bukan hanya dan juga yang ditanya bukan siapa. Tetapi yang ditanya oleh Anas bin Malik, di mana patut aku cari engkau untuk aku dapat syafaat? Ini pertanyaan, as-sahabah bertanya, ya Rasulullah, aina ajiduk? Wahai Rasulullah, di mana aku cari engkau nanti di hari kiamat? Buat apa Anas nak cari Nabi SAW yaumul qiyamah? Anas bin Malik melihat hari kiamat semua akan bangkit, semua akan beri tempat yang sama. Yang dicari oleh Anas bin Malik, Rasulullah. Gal aina ajiduk? Di mana saya akan dapat dengan engkau? Gal, kata baginda Rasulullah, inda sirat. Di jembatan sirat. Fa illam ajidka, kalau tak ada, kalau aku tak nampak, tak jumpa engkau di sirat, di mana? Gal indal mizan, tempat timbangan. Kalau tak jumpa, kenapa Anas tanya balik? Supaya directionnya itu kalau sudah di sana nanti tahu nak bagaimana. Siapa nak cari dengan keadaan yang begitu besarnya, ramainya, dibagi direction. Anas tanya, di mana aku nak jumpa engkau? Dibagi tahu indah sirat, tak cukup indah sirat saja. Tanya balik, kalau tak jumpa, gal indal mizan. Di timbangan, kalau tak jumpa, tanya balik lagi. Gal indal haud, di telaga. Baru Nabi bagi tahu, saya tak akan terlepas daripada tiga ini. Kalau tak dikatakan demikian, Anas bin Malik akan tanya balik, kalau tak ada di haud, di mana? Supaya kalau sudah cari di sini tak jumpa, akan pergi tempat lain, dah tahu ke mana nak pergi. Buat apa Anas bin Malik nak cari Nabi SAW? Bukankah Anas bin Malik sahabat Nabi? Bukankah sudah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala? Bukankah golongan pertama masuk syurga bersama dengan Rasulullah daripada para sahabat Rasulullah? Lalu kenapa Anas bin Malik tanya Rasulullah di mana nanti di hari kiamat? Tak cukup ke dengan amalnya? Nak bagi tahu kepada kita ini, yang amalnya itu tak seperti para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum.
Kata baginda Rasulullah, fa inni la ukhti hadhihi thalatha, saya tak akan terlepas daripada 3 tempat ini. Bagi tahu directionnya di mana. Untuk apa? Untuk mencari asy-syafa'ah. Memang pastinya tidak boleh kita hanya mengandalkan syafaat tanpa beramal. Nonsen kalau orang mengharapkan satu pemberian. Bukankah Nabi bersabda, al-jahil, orang itu yang jahil adalah orang yang atba'a nafsahu hawa tamanna minallahil amani. Orang yang ikut hawa nafsu tapi nak pemberian yang terbaik dari Allah. Melanggar Allah, nak pemberian terbaik daripada Allah. Orang yang tidak waras mengikut Nabi ini orang jahil. Bukan bermakna mengharapkan syafaat kepada Rasulullah menyebabkan kita malas untuk beramal. Tidak, justru itu yang memacu kita untuk beramal. Karena malu kalau kita mencari syafaat dengan hanya mengadakan syafaat tanpa beramal. Identiti seorang Islam tidak seperti itu. Walihada baginda Rasulullah SAW mengajarkan beberapa perkara yang seseorang boleh mendapatkan syafaat. Di antaranya adalah doa selepas adzan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salatul qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadila wasyarafa ad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang membaca doa itu selepas adzan, wajabat syafaati yaumal qiyamah. Wajib dapat syafaat aku di hari kiamat. Dibagi tahu amalannya Nabi untuk mendapatkan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idzan dalam hadis ini bercerita tentang masalah asy-syafa'ah, dan Imam Abu Dawud atau dalam kitab Aunul Ma'bud Syarah Abi Daud dibahagikan syafaat menjadi beberapa bahagian. Ada 6 atau 7 bahagian syafaat yang akan dibahaskan pada saya baca langsung saja. Syafaat secara umum yang setiap setiap pengikut Nabi akan datang kepada Nabi mereka untuk diringankan oleh Allah supaya berdoa kepada Allah, diringankan keadaan mereka di padang mahsyar. Yang kedua adalah syafaat untuk pintu syurga dibuka, yang tidak akan dibuka kecuali oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pintu syurga itu ada halaqah, ada macam ketuk. Kalau halaqah itu di dunia ini macam besi untuk nak ketuk pintu supaya berbunyi. Itu di surga pun ada pintu yang ada halaqahnya juga. Itu yang akan ketuk adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dibuka oleh malaikat Ridwan, penjaga daripada syurga. Yang ketiga adalah syafaat untuk orang dapat masuk syurga tanpa hisab. Itu bahagian daripada syafaat. Yang keempat adalah syafaat untuk diberikan kepada orang yang berada dalam neraka untuk dikeluarkan, sebagaimana hadis yang saya sebutkan sebentar tadi. Dan juga syafaat daripada diringankan azab. Yang kelima, syafaat untuk diringankan azab. Dan yang keenam adalah syafaat untuk mengangkat darjat seseorang. Demikian 6 syafaat. Dan yang ketujuh adalah syafaat kepada seseorang yang awalnya dibawa menuju ke neraka, akan tetapi disebabkan satu orang yang menyelamatkan dengan syafaatnya, maka diterima syafaat tersebut dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dimasukkan ke dalam syurga. Idzan hadis ini menyentuh tentang masalah al-hirs, yakni semangat untuk mendengarkan hadis atau mencari ilmu, di mana Abu Hurairah ketika datang kepada Rasulullah dan bertanya satu soalan, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji kepada Abu Hurairah karena sungguh-sungguhnya dan semangatnya untuk mencari ilmu dan mendengar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kenal murid-muridnya itu macam mana. Kalau Abu Hurairah pernah disoal, ya Abu Hurairah, bagaimana kamu boleh mendapatkan banyak meriwayatkan hadis sementara kamu 4 tahun atau 5 tahun beriman kepada Rasulullah sebelum wafat? Nah, dibandingkan dengan sahabat-sahabat yang lain, Abu Hurairah beriman kepada Rasulullah 4 tahun Nabi wafat. Yang lain sudah daripada awal. Tapi orang yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Abu Hurairah. Bagaimana 4 tahun boleh termasuk orang yang banyak meriwayatkan hadis? Katanya dia menceritakan, saya terkadang itu berada di masjid di belakang rumah Rasulullah, tahan lapar sehingga saya, bahasa orang kampung saya, terguling-guling di tanah karena menahan lapar. Orang sangka saya ini kena rasuk sehingga dipijak oleh orang.
Disebabkan kelaparan yang luar biasa, jadi berguling-guling disangka kena sawan ke atau kena rasuk ke, sehingga orang pun pijak kepada Sayyidina Abu Hurairah, saya tidak kena rasuk wala kena sawan, akan tetapi tahan lapar yang tak tahan itu, tapi enggan untuk meninggalkan itu tempat karena khawatir terlepas daripada Nabi keluar dan bercakap, dia tak tahu apa Nabi cakap. Tahan lapar, bukan tahan panas gitu. Apalagi lapar saja ditahan, apalagi panas. Faham tu. Makanya kalau hadir majlis panas sikit, sabar sikit. Abu Hurairah tahan lapar lebih daripada kita. Faham tu. Kemudian sehingga setelah satu hari saya keluar, saya pergi jumpa beberapa orang sahabat Nabi. Saya bertanya satu soalan, demi Allah saya lebih tahu daripada orang itu jawaban soalan itu. Tapi saya tanya supaya dijemput saya makan di rumahnya. Jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, tanya soalan, dijawab oleh Abu Bakar tanpa dipersilahkan pergi ke rumah. Tanya dengan Sayyidina Umar pun sama juga, dijawab tanpa dipersilahkan menuju ke rumahnya. Yakni mereka punya sifat iffah, jaga marwah, nak datang minta makan mereka segan, jaga marwah mereka sendiri walaupun mereka sangat kenal satu dengan yang lain. Sehingga jumpa dengan Nabi SAW, tanya dengan mic tadi itu berkaitan dengan al-isma'. Kalau tak dengar kita berhenti dulu. Apa tadi? Jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tak mungkin dia akan bertanya satu soalan sementara maksud daripada soalan itu hanya untuk minta dipersilahkan. Ini adalah Rasulullah, yang lain mungkin tak tahu, tapi baginda Rasulullah. Maka ketika ditanya, ya Abu Hurairah, kenapa kamu keluar tengah hari buta macam ini? Ya Rasulullah, saya keluar karena lapar. Jom datang ke rumah saya. Dibawa oleh Nabi ke rumahnya. Waktu itu di rumah Nabi ada satu gelas susu, ada orang bagi hadiah kepada Rasulullah. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, ya Abu Hurairah, panggil ashabus suffah. Ashabus suffah ini orang-orang yang keadaannya lebih kurang hampir sama dengan Abu Hurairah, yang lapar, yang dia susah, yang lebih kurang ada lebih 40 atau 70 orang di sekitar masjid baginda Rasulullah SAW, yang mereka juga tak punya family dan ada termasuk daripada keluarga, orang-orang yang miskin yang memerlukan bantuan daripada orang ramai. Baginda Rasulullah bagi tahu Abu Hurairah, panggil ashabus suffah. Kata Abu Hurairah, Allah, ini susu satu cawan nak dibagikan kepada ashabus suffah yang jumlahnya sekian ramai, tapi perintah Nabi nak buat macam mana? Dipanggil juga semua, jumpa dengan Rasulullah, panggil semua. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Hurairah, isgihim. Abu Hurairah, bagi minum kepada satu-satu semua mereka. Abu Hurairah awalnya berdiri terus next sebelah Rasulullah supaya dapat orang yang minum kali pertama, karena terus sebelah Nabi SAW. Ternyata Abu Hurairah yang disuruh kasih minum kepada semua. Tak boleh nak buat apa, salah. Coba nomor 2 masih selamat sikit. Tapi tengok apa yang terjadi. Abu Hurairah kasih minum kepada semua. Kata Abu Hurairah, tidak kurang daripada cawan yang saya bawa diminumkan kepada semua orang itu, melainkan itu susu tetap pada tempatnya, tak berkurang. Lebih kurang berapa puluh orang yang minum. Dan ini adalah disaksikan sendiri oleh Sayyidina Abu Hurairah. Sekali sudah minum, baru kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Hurairah, minum kamu wahai Abu Hurairah. Syarab ya Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, engkau dulu wahai Rasulullah. Kata Nabi, sagil gom akhirum syurban. Yang menuang itu yang last kali minum. Ini aku punya, aku yang last minum. Kamu yang bagi minum semua, kamu juga yang terakhir. Tapi aku setelah kamu. Diminum oleh Abu Hurairah, diminum sikit karena takut habis. Kalau habis dia Rasulullah tak dapat. Maka diminum sikit, diserahkan kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, syarab ya Abu Hurairah, minum lagi. Diminum lagi. Selesai, minum lagi. Beberapa kali Nabi suruh minum, sehingga kata Abu Hurairah mengatakan, ya Rasulullah, wallahi la ajidu lahu maslaka. Wahai Rasulullah, dah tak cukup, nak lalu dah tak muat dah, penuh dah. Sehingga dikatakan oleh ahli hadis,
dalam kisah hadis ini adalah terkadang diperbolehkan untuk makan sekenyang-kenyangnya. Sebab Abu Hurairah ketika disuruh minum, dia terus minum juga. Sampai dia mengatakan tak ada laluan nak masuk lagi susu ke dalam, baru diminum oleh Nabi Muhammad SAW. Fasyahid daripada kisah Abu Hurairah ini, pengakuan yang Nabi bagi tahu, yakni karena saya melihat engkau adalah orang yang bersungguh-sungguh untuk mendengarkan daripada hadis atau ilmu daripada Nabi Muhammad SAW. Daripada sini kita mengambil iktibar pentingnya seseorang mempunyai semangat untuk mencari ilmu. Apa saja boleh dikorbankan, tapi jangan ilmu yang menjadi korban. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin Allahumma amin. Sikit saja ambil.